Varena tamangting eina khalei khamasai chili kazing eina ngalei semkhui. Kala Varena kazingrao kachungkhala semkhuida athumli kazingramwui manglā kapai yur sāngasaka. Kazingraobingwui ngachai chili pangshap leikhameiya kathānna sākhavai aming khani haimi, chiya Gabriel kala Michael. Kala khani hili mathākhamei, mataikhamei Varena ningyāng unglāk kahai akhala leingasaka, awui aming Lucifer hoya. Lucifer wui khamathā kala pangshap khalei ngamkakā china khalattali langkaso khuirāngasak haowa. Langkaso ningai hina Lucifer wui wuklungli, I hi perfect na da khuida khayon shongfali zatkhavai ngarānua. Phaningungsa, langkaso hi kashiniya moreiwui kathi shongfana kaji. Lucifer khalattana pamkhavai wungpamkhong ngarānua, Vareli chuimei pamra kala Vare thāda onra kaji hi Lucifer wui ningkachāngna. Lucifer wui khangarān chi ungshungkhavai ali kashura makaphā kazingraobingli shichinlaga katei kazingraobingli suiphok ua. Chithāda sāda kazingraobingwui ngachaili group khani khaida evil angels bing eina Varewui shongli khalei Michael wui group bing eina rai sāua. Lucifer na Michael wui group li yuikhavai da khalattana dragon onlaga Michael group li attack rāsāua. Kha dragon na Michael li mayuirarthua. Maramva Michael na Varewui pangshap eina ngararhaoda mayuirarthumana. Michael na dragon chili yuikhuida chain eina khalaplaga ngaleiwui meifali narhaowa. Lucifer chili hakkhamei punishment samphangngasak haowa. Atam akhali mathāmeithui kaji kazingramwui Lucifer chi ara tangkhamangwui chipi onthui haowa. Chipi china kazingraobingwui rai chili mayuirar sālala, Varewui eternal plan chili maungshungkhavai athut khuira kaji hi khangarān sālui haowa. Varewui zakyuikhuilaga semkahaiya mikumowui tungli attack sāra kaji hi chipiwui kakhaniya khangarān ngasāya. Chithāda sāda chipi khalattana Eden Garden li pharar onlaga shanao Eve wui tungli rāsuiya. Chipina phararawui male shichinlaga kashim tui eina rāsuida, Varena mashailu kaji chili chipina shailu, khi mathāmara kaji tui eina rāsuiya. Kasui chili mikumo tāzang haowa, china maram sāda Eden Garden wui eina Eve eina Adam li kashamshok haowa. Chipina phaninga, Varewui eternal plan chi fail sāhaira da, kha Varewui plan fail sākahai maleimana. Kha kateokha pingasak kahai mangmana. China maram sāda mikumo ithumbing hina punishment hi okathui hili phungrāda khaleina. Varewui naomayara Jishu Khristali shitsangda khuikasanga saikorana katang makhavai kazing chili vāzangki kajina. Hi Varewui eternal plan na. Amen.